kaham, norok jotono no haino hai lamsogo ani kwtal video o. Onek onek video khaiya balok suka, tei ani sori rok bo kisa kosto wng tongo, haini bagwi video khaina rok tei bo selero. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang phungni theke vlog khai tongo ta. Hwnkhe tam tam khai, tini to kunu jaga thangya, je nogo tongmano phunuknai, tam tam khai. Mo Instagram o kisa video damani post wngliyo, tam bo net slow wng tongkha. Video dajakya balok suka joto jagano. Instagram o video dajakya, YouTube o video upload khaijakya wng suka. Haini bagwi se habya wng tongkha na daily daily khaiyani bagwi. Ani mwkhang bothrai phaisuka mar kheno. Tamokhe sidung hinmaliya. O talka rogo bo bang suka. Mai chagana tabuk mai rok khurjak wngya kha. Oro wngkha hwnkhe wak bahan bai alu. Tei oro phantok mosdeng. Tamswkmo donya bakhor rijak. Hwnkhe oro wngkha hwnkhe kopi, alu, kosoi. Tei thok bai songjak hwnkhe tabuk mai chagana ta. Oro nahari. Mwkhang bothrai tongma pura khapiliya wng suka. Mai chai rok video khai balok suka hai mo. Tamo hai wngkha. Comfortable wngya hai khe. Kongreng na nai tongo. Seri blop blop. Mangkha. Mairok khe chabaiwi tabuk hwnkhe ang bachwi songjak thana nai tongo. Miya video khailaimani hwnkhe bini video rok edit khaibai akowi cinematic ta bo Instagram ni video hwnkhe tabuk bono bini video rwna bagwi thang tongo ang bongro. Kaki. Iko bini rang 10 taka thangsina bo ang chaya mo. Ang am hiyo. Nwng am. Am. Ang chaya mo, ang mo sip chaya, okhlai sa bu. Hai, hai, de. Dada. Dada. Kuku. Ah. Ah. Kuku. Ah. Rwngsuko. Tata di di siding kai. Tata. Gori rok bo kanjak, sikla sai tongkha. Chini nok gana o supply kaina bagwi pipe lama khul tongo. 2 hours later. Chwng tabuk ai kok thanglai tonglaio. Bongno gana thasi asing. Oro se bongno. O je boundary bir ber rijak. Tabuk tukmani kisa kwchang suru suru hai wng tongkha masing hapkha bwla. Hwnkhe ang kisa kwchang suru ta satung kisa deharo nangwi se kisa tungma hai wngsio. Hwnkhe o malai kha. Nahari tabuk tongkha. Tabuk baksa baksa borok. Tabuk baksa baksa borok masing wngkha bwle. Tukuya tongnai do, nai tongdi. Sab sab bisik tukuya comment khaisa de. Sab sab bisik tongkha. Belai wngkha. Belai brightness wngkha. 2 din. Pari kwtal kan khapo. Kaki de. Nahan tam chai jang. Hey, tam chai ne. Hingke chwng tabuk ko bongno habnai tongo. Hingke nai tangai tongo ma. Nok phangse. Nok phangse. Nok phang malik biyang thangkha. Nok phar tongo. Nok phang malik le aro kwrwi da kebo. Kwrwi. Nahari bini cycle pura marwng suka nahari lade pura khaisi bai kya. Nok kwrwi. Paima se balok yakho. Biyang thangsa nok phang malik kha. Ha? Kwrwi, nok kwrwi. O mai nok phang malik rokojak si le thoja. Ukologo basui tongo. O location no khaijinai nok bahai nangjak comment khai sadi o location bahai. Ta khailai chwng. Tukha da. Tari. Mo khe video khaisinai. Ani video rok khai pebi kha. Ulo time sa phai tong suka, bono bo support khai di, bo Facebook rogo video upload khai ani kaisa ni kwlai yo. Khai hai de. Hi. Wngko a sata ni Facebook rogo wngko rok ni Facebook kisa follow rok khai bai sata. Ma chini YouTube channel sogwi ni bla. Omo da. Sata kisa. Ani YouTube channel bo tongo Nirmala Debbarma hinwi, aro bo thang norok support khai bai da ano. Kete Facebook ni, nini Facebook ni. Ani Facebook o Nirmala Debbarma hinwi ano nuknai, aro search khai ni khe. Naibai di, tata, bye bye. Hingke kakino support khaibai do. Bobo mane khe kaijak no hai phano nogo tongwi tang khai tongo ba haini bagwi kisa misa bo buini wngtwi da wngno hwnwi bobo khaijak ta hingke bono thangwi kisa support khai norok. Hingke o jaga pura borok bang suka. Hingke chwng kisa o jaga ani location. O jaga o. O jaga location norok bahai wngjak sadi ang tini o jaga o mane khe reels khai nini kaisa. Hingke reels rok bo phunukma khe phunukgano. Hingke nai hingke ta do. Tam khai ta lagi na hade. Mo tamo unboxing khai nai sai miya. Pampers. Pampers iko, iko ne, tete ne, apsa kwlwi ni ko Pampers. Unboxing pura kwbangma. Na hade, pa, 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 pa. Mo, iko dai man bwswk. Bwswk nang kha bo. Ye sai khna la. Oni ka bo dam bwswk sai khna te kisa. Oh. Mo kaisa 850 po. Oh, kaini 1800. Pa, naijak suka, naijak suka. Yang na hakade, yang na hakade. Wah, wah. Yang si yang, yang. Naijak suka. Guys, tabuk ang Instagram reels khainai do. O jaga belai khe khe thang ga, yang photo rok thang sinai. Hingke tabuk ang Instagram reels khaima rok kisa khaigwna ta. Iko, mono ang tabuk video khainai, reels video khainai po. Basui ta ang haino hamjagwi ta ang no tongsa. Ang bo hamjagwi si hino. Nahani yang kwrwngsa. Oi. Thanang khe tomni de. Ih, nahana yango. Tom hindi po. Tomni de. Tata hingke do. Iko basui. Onek no bo bwrwi naithok tongkha, bukung rok bo ekrego. Ekrego, bukung bwlam tori sika. Iko. Bo ekrego bukung bwlam tori sika. Tini bukung naithok mama. Tabuk iko, morok photo bwjakna pho, onek no kaham kaham khe sajak laijak. Iko naibaidi. Bupha, bwsajwk, buma, tabuk borok naithok lai sinai kha. Iko yakung bupha. Ih, cherai rok. Tongbai khe borok. Tabuk no photo bugna. O ma, aro nangsang mani. Tamung lai khe morok. Iko yang khe mar khna aro nangsang buyo ting tong nang si tabuk no. Video rok khaigena photo rok.